Nyob zoo na kwv tij na, hnub no kuv xav tham txog ua cas cov Hmoob nyob ntuj qub qab yuav siv txoj kev dag noj dag haus. Yog hais tias nej cov Hmoob Mes Kas ruam txog khab es tsis pom txoj kev hais tias vim luag sawv los dag noj dag haus. Tej zaum nej ib txhia yeej paub lawm tab sis nej ib txhia tsis paub. Lub teb chaws ntuj qub qab na mus rau zoo li Nyab Laj teb thiab Nplog teb, luag nyob toj siab, luag txoj kev lag luam na na, khwv noj khwv haus nyuaj tag npaum no na kwv tij, es yuav ua li cas na? Ua neej nyob thaum pib yog tsis dag na, thaum pib yeej tsis yog dag lawm, luag yeej xav yuav nej yeej nyiam nej tiag tiag. Tab sis thaum tau nyiaj lawm na, txoj kev dag noj dag haus, txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj no na yooj yim npaum no na, es luag yuav ua li cas na? Tsis hais leej twg li lauj. Yog koj nyob lub ntuj qub qab zoo li ntawd ces koj yeej kawg dag noj dag haus thiab na, tsis hais poj niam txiv neej li na, tus laus tus hluas na, sawv daws yeej ua ib yam nkaus na. Tsis yog ib tug los yeej yuav tsum muaj ib tug na. Es nej muab xav mas luag ua teb no na, ib xyoos puag ncig tsis tau dab tsi na, twb khwv yuav tsis tau noj tau haus na, es dag Hmoob Mes Kas nyiaj na. Ib hnub dag tau 20 tawm, ib hnub dag tau 20 tawm no ib tug dhau ib tug na, ib hlis txog phav phav los lawm. Peb cov nyob tim Mes Kas teb no peb twb khwv tsis tau ntau mus no na. Es yog li ntawd, kawg yus nyob lub ntuj zoo ntawd kawg dag noj dag haus, yus muaj ntxhais muaj poj niam ces yus kawg taug txoj kev no xwb tiag kwv tij. Es nej pheej hais tias lawv dag noj dag haus. Txoj kev dag noj dag haus sawv daws noj na, sawv daws dag na. Koj dag kuv ib qho, kuv dag koj ib qho na, nej puas paub li ntawd? Lawv cov nkauj mos ab fiv, lawv muab lawv lub cev coj los ntxias nej pauv nyiaj dollar rov qab los xwb na. Es nej tsis pom qhov ntawd los? Nej yuav mus dag lawv kom tau lub siab, tsis tau ib sim neej na. Txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj no yooj yim npaum no na. Es koj niam yuav zoo nraug npaum cas, koj yuav muaj lab lab txog npaum cas es lawv cia li tuag siab rau koj na. Kuv hais li no na, kuv tsis tuaj leej twg tog li, tab sis kuv hais ncaj na. Txoj kev dag noj dag haus na, sawv daws dag ib yam nkaus na. Tej zaum koj tsis muab koj lub ncauj no mus dag luag, lub pim mos mos tid, tab sis koj muab nyiaj coj mus dag luag na. Cov niag pov thaub laus pom koj twb tsis zoo nraug na. Xyov txim txiaj los tsis txim txiaj na, es koj mus dag, koj muab nyiaj coj mus dag luag ces luag kuj muab rau koj saj xwb. Luag nyob qhab txom nyem lawm ne, txom nyem tsis pom qab tig tog twg ne, ces kawg yus yuav tau taug txoj kev no xwb. Tab sis qhov no mas qhov kuv hais no na, kuv tsis thuam txog Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj dag nej noj dej haus, yeej meem dag na, cov ntxhais nyob ntuj qub qab na. Yog hais tias ib tug Hmoob Mes Kas tim no ruam txog qhab hais tias yuav xa nyiaj xa txiaj tau rau nej noj no ces, es yuav npav lub hais tias yuav xa nyiaj tus yuav tau nej no ces kav tsij yeej meem dag na, khi ke khe li. Kuv hais rau nej cov kwv tij Hmoob Mes Kas na, yog hais tias koj pluag siab pluag ntsws, txhob mus tid na. Yog koj pluag nyiaj pluag txiaj, koj txhob mus tid na. Koj txhob xav hais tias koj yuav muab nyiaj muab txiaj coj mus ntxias es tau koj tus nkauj mos ab. Tej tug luag coj ncaj luag kuj yuav koj tiag tiag, tab sis tej tug coj tsis ncaj ntxias koj noj koj haus xwb. Koj txhob tu siab mas mog, koj txhob chim mas. Txoj kev no luag txawm ntxias tau koj pes tsawg phav lawm los kav liam. Koj yeej paub txoj kev dag noj dag haus no taug li cas na. Yus yeej tsis paub yuav tig tog twg na. Ib tug poj niam ib tug nkauj mos ab no yus yeej tsis paub hais tias yuav tsheej los tsis tsheej na, yuav tiag los tsis tiag na. Yus maub dub mus tham maub dub muab nyiaj rau xwb na. Es kuj muaj ib tug hluas nkauj hais tias, koj hais rau nws hais tias, koj muab nyiaj kuv ces kuv yuav yuav koj tiag tiag na, es kuv tsis yuav koj na, koj muab nyiaj rau kuv ces kuv tsis yuav koj na, tsis muaj ib tug li na ntsej muag. Lawv yeej yuav tsum hais tias, o, kuv mas hlub koj tiag tiag lawm, kuv nyob no tos koj ua hnub ua hmo tos koj, thaum twg koj tuaj txog ces kuv nrog koj, kuv yuav koj, koj tos tau kuv, kuv yuav koj. Txoj ntawd yog luag txoj hauj lwm na. Es ua cas luag dag tau koj nyiaj mas koj mas niam chim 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 yuav foom lwj foom liam, cem ntuj cem teb lauj, foom mus txog lav thaj npas rau ub rau no, xav kom tus neeg tib tuag. Nej tsis muaj siab muaj ntsws tiag tiag na Hmoob na. Nyias zoo nyias siab na. Tsis tau muaj leej twg twb phom koj taub hau no nqa nyiaj xa nyiaj mus rau lawv na. Es koj yuav muab luag foom lwj foom liam rau ub rau no na. Nej no, koj ua lwj ua liam na, kuv nyuam qhuav pom qhov no tas los lawv muab tsev neeg tua tuag tag na. Ntsej muag pluag siab pluag ntsws, yog koj puag nyiaj dhau no ces txhob mus xa nyiaj tid mus na. Ntsej muag na, cov tsov tom Hmoob Mes Kas pheej xa xa nyiaj mus tid na. Koj khav li koj xa nyiaj koj vam ib qho dab tsi los? Xa nyiaj xa hauv yus lub siab mus xa dawb paug mas. Tsis ntshaw dab tsi rov qab los na, tau tsis tau los tsis quav ntsej na. Yog luag ntxias tau koj lawm na, luag dag koj rau ub rau no na, luag muaj txoj kev txom nyem tid luag dag tau koj es koj muaj siab muaj ntsws koj xa mus rau luag ces yuav li ntawd xwb na. Luag tseem tsis yuav koj tom qab, luag tseem tsis khe txog koj los cav liam na. Yog koj pluag dhau lawm thov txhob xa koj cov nyiaj mus thiab mas. Es koj xa mus txog thaum kawg ces lawv tsis ua li raws koj lub siab xav no ces koj yuav muab luag foom lwj foom liam no los? Tom no, nyob apartment xwb puas yog? Noj nyiaj xiam xwb puas yog? Nyob nyiaj lav thaj npas xwb puas yog? Ntsej muag nej, kuv xoom xaim coob hais tias nej cov tsov tom xa xa nyiaj mus tid na es npaj npav yuav poj niam tid na, tib co nyiaj mlos nplaug xwb na. Kwv tij muaj noj muaj haus los yeej tsis pab luag li, tseg hlo koj pob nyiaj no yuav mus Nplog teb xwb na. Ntsej muag cuaj khaum no, mus txog qhov twg yeej tsis ua ib thawv npias pab luag li, tiam sis tej nyiaj no mas xa coj mus pub cov tsov tom nkauj mos ab tid tas xwb puas yog? Yus tej kwv tej tij yus tsis pab li, tab sis tseg npav yus tej nyiaj yuav xa mus pub lawv tid xwb, pub pub tid luag ua tsis raug yus siab xav no ces yuav muab luag foom lwj foom liam, foom kom tuag mus, foom txog qhab nim lav thaj npas huv si li thiab. Ntsej muag no, yus zoo yus siab mus xa mus ces xa twj ywm mus xwb mas luag ntxhi na. Yog luag tsis ua raws yus lub siab xav no ces yuav muab luag foom lwj foom liam, ua plaub ua ntug. Txoj kev dag noj dag haus no na, nyias zoo nyias siab na, nej puas paub no na? Es koj tsis zoo siab los tsis muaj leej twg, kuv hais tsis muaj leej twg twb phom koj taub hau no es koj thov nyiaj tom npej xa rau lawv na. Koj zoo koj siab na, ntsej muag nplaum. Yus kwv tij noj haus yus tsis pab li puas yog? Mus txog rooj teb twg mas yeej tsis pab li mas ua tus nplooj plhws ntxiag. Tab sis cov nkauj mos ab tid mas niaj hnub xa nyiaj mus rau luag noj. Xa xa ces txog thaum twg luag tsis yuav no ces yuav ua plaub ua ntug rau luag, muab luag foom kom tuag. Ntsej muag xuaj no. Coj dab tsi li no na kwv tij? Peb yog Hmoob ib yam xwb na. Yus pom koj xa kaum tawm phav nyiaj mus poob lawm los kav liam na. Koj zoo siab xa mus ne, koj twb mus tid mus puag ob ntus thiab. Muab qhov no coj los ntaus nqe hais tias koj mus tau plhws, yus niag puas thaub laus no es yus mus plhws no tim mos mos zoo siab ces yuav li ntawd xwb na. Txom nyem dhau lawm koj txhob mus khuv xim koj cov nyiaj, koj khuv xim nyiaj koj txhob xa mus. Neeg no ntsej muag nplaum no cov neeg mus tid tid, mus tim Nplog teb mus tham tham cov nkauj mos ab tid mas xuas laim coob tib co nplaum xwb na. Tej nyiaj mas tseg ntsoov coj mus tid nkaus xwb na. Yeej tsis hlub kwv hlub tij hlub phooj hlub ywg li. Tab sis mus txog tid mas ib txhia mas muaj plhus ntxiag tid os, ho ib txhia mas nplaum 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 nplaum, tsuas hais yuav tau pib nyob hoom nkaus mus xwb na. Mus txog tid ces tseem mus ntxhua khaub ncaws hauv hoob nab na. Ntsej muag no, Txom nyem tsis txom nyem mas mus thov noj thov haus tid xwb. Mus txog tid mas muaj plhus ntxiag mus kom lawv tseem yuav ua zaub ua mov rau noj, tua nyuj tua twm tua npua rau noj mas ib xeem nyiaj twb pub tsis tau luag li thiab. Txij muag los tsim nyog tos lawv muab lawg los coj zoo mas. Hluas nkauj tiv dag tau yus noj yus haus ces yuav li ntawd xwb. Luag dag tau ces kav liam xwb, smile and move on. No, luag dag tau yus ces kav liam, you feel for it. Es chim dab tsi na? Kuv hais rau nej xwb na, nyob zoo os kwv tij. Qhov no kuv tsis tuav leej twg npe, kuv tsuas hais tias txoj ua plaub ua ntug no xwb mas. Nyias zoo nyias siab na, es txog thaum twg yuav sib foom kom tuag xwb. Txij muag na.